Hello, hello, my people. How una dey? How the go, the go? Wetin dey sup? Just make I holla now. Make I just greet you, my people. Oh, this life, eh, get as e be, but you know, everything dey our hand. Oh. Anyhow you wan be for life, dey your hand. God no go come down, come give you money. Oh. E no dey work like that. Before you go even, nothing no fit happen. God fit send somebody. Wey no be say na God himself go come down. At least he get him own angel wey he dey use, get him own army. But they go come, they go disguise when they wan even come. It's only when you dey spiritually sound, na him you go know say this person na God send am. You go know. That's why e good make you dey pray well. Make you dey pray. Me, I believe in prayer. Oh. Oh, I believe in prayer very well. E dey work. I believe in prayer. I believe in fasting. I believe and die. So anything I study and I know say, I come realize say there's nothing wey you want for this life wey you no fit get. But it depends on your mindset. You need to read books. You need to study. You need to dey read the word of God. Like, study am. No be say you wan know am, say just cram am for head, come dey use am dey buga. No. Know the word of God. Like, some verses dey wey you go read. If you read am, then connect with that word. There are some psalms wey be say na blessing. Some psalms wey you go study, read, wey you go look say, okay, these words na blessing. Then you claim am to yourself. Pray, blast in tongues. Pray. If you pray, then work. No prayer. You go pray, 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 come sit down for your house, dey chop, sleep, chop, sleep. You come say your prayer no answer. Your prayer no go answer. No be swear. E no go answer like that. If you pray, you need to get your hands out there, go work. You know, work. At least you wey wan be boss on your own, you go first work under person now. Work. Learn a lot of things wey you know say, okay, wetin be the things wey you want? Wetin be the things wey you, if na cloth you dey sew, you like designer something, look for something wey you know say, ah, this thing, oh, if I learn am, go look for the professional person wey dey do that work. Dey under that person, learn. Learn to the point wey be say you yourself go know am well. Learn well. If you know am well, still dey look for some other work wey you go do, wey you know say, okay, oh, you go dey get money from there. Then use the money, establish yourself. Money no dey. I don do some things past. I create since when I dey, my eye don see different things. My eye don see different things. So I just come, you know that kind mindset before wey you go dey believe say, ah, if one uncle no help you, your life no go better. You no know that kind thing wey you go dey look say, ah, until your uncle abi your auntie help you. Those kind time like that. You know, I just come. Thanks for Jesus. Oh, Jesus really helped my life. Just come, you know, go my uncle place that time. Don do travel, do travel, do travel things, do travel package. Say, ah, you know, all that kind of thing. You don represent the country, represent the country. E come be like say things no dey even work the way you want. You no understand that kind level wey be say you go hustle, hustle, hustle. E come be like say things no dey work. I mean, I stubborn. I stubborn. If I want something, ah, I get that kind of spirit wey be say I no dey wan gree. I no dey wan give up. You know that kind of spirit. Say anything wey I want. That's why I love prayer. I sabi, if I go pray, I go pray like say I no get any other thing except prayer. And if I go hustle, I go work like say there's no any other way but to make ends meet. You no know that kind thing. But I just get that strong focus, say, ah, no matter anyhow things wan be, no matter how tough things wan be, e must jọra wọn sẹ́. You no know that kind spirit say, ah, so far God dey that im throne, wey don dey there, tey, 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 don sit down for that throne, nobody don dethrone am. You don see any, you know, wetin they call am, king go say reign for sometimes, e reach im time, e don hold, no matter how e hold, e go still die. E die, another person take over. Na only God be that king wey don dey im throne long time o. That man don dey that throne, e don tey. E no comot for that throne. You come say make I no trust am. I look say you, that God wey sit down for that your throne, na you I wan trust, na you I wan serve. You no understand that kind thing. And so far you no fit, nobody fit dethrone you. Nobody fit stop me. Na my belief be that. Na my mindset be that. So nobody fit dethrone God. So me, I must survive. So that thing, e give me strong focus to hustle, to work. To work o, no be small thing o, work. Like, I play soccer before. When I dey small, I do a lot of things o. Before e come be say things come later rhyme. Play football, play soccer, na dem call am soccer. Football, na him be so we dey call am for Naija. Play football o. Be like say the football no wan come be like say e dey work. Enter tennis. They call am lawn tennis, but na tennis. Lawn tennis. You don know wetin I dey talk. Tennis. Play that one too. E be like say, you know, you no wan come still je. I say me. E be like maybe winch. Say you wan hold this one. Me, myself, I no go stay one place. Go do this one, do this one, do this one, do this one. If devil sef be, if you be winch sef, if you like winch, make you be winchy winchy. By the time I do like four different business, you hold this one, you hold this one, you hold this one, you go tire now. I go frustrate you. Me, say make I no survive. You lie. I go frustrate you. You see that kind thing? Come dey read books, dey read, dey study, look some. I dey love motivational message, all those kind of things wey be say the spiritual ones o. I no dey all the juju thing. Abeg, leave juju one place. Juju no do this thing. Even God sef pass juju. Even you yourself, if you know yourself o, you pass juju. You no know. No be say to come get the money. Money sef get im own power o. Money get power. If you never get money, abeg get am. You go know say money get power. There are some things wey you need to study. You know why I come love God? Why I love Jesus so much? Be say, na God wey be say, shey na money, e get am. Power, e get am. But that humility wey be say, that kind spirit of wey you fit bow with all power wey God give am. Himself na God o, he himself na God. But e still get that kind thing wey be say you go just, that humility. Na wetin I take like Jesus be that. People say, ah, I wan be like Jesus. I wan dey very humble like am. You dey understand? Because I know say, ah, the sky na my stepping stone. So at the same time, I wan get one mentor. The mentor wey be say I go dey look up to. I rough before. No be rough say useless o, dey mess around, no. That one no be my lifestyle. I know who I be. I no need to mess around. You know, you dey get. If I dey date one person, that time wey I still dey say I never marry. If I dey date one person, I stay with one person. I no be that kind person wey be say jump here, jump here. And I no dey like to eat meat wey no be my meat. You no dey get that kind thing. Say you dey friend this one now, dey friend this one, dey friend this one. You no know yourself. If you know yourself, you no go dey do that kind thing. Because you no know the glory wey you get. You know say that thing na spiritual thing, make you dey sleep with somebody. Na spiritual, very, very strong spiritual thing. But I don get that thing. God don, my spirit no just, e no just like am. So if I get boyfriend that time, I dey wan stay with one person. Just focus with my sports, dey do my work. All the thing wey I dey try to talk be say, My people, anything you wan be, like greatness o, say you wan reach that high level in life, you fit do am. Just know wetin you dey do. Anything you love to do, study those things. If you need to go under person wey be professional for that thing, go under that person, study that thing, know am well. Then find work wey you go dey do, wey go dey find something wey you know say you love. Or if you no even know, wey be say you dey that confused level, wey be say you no know wetin you wan do, pray. Pray. Blast in tongues. E no compulsory make you know wetin tongues mean. Tongues, you see, tongues. If you dey speak in tongues, the Bible say you dey use am edify yourself. You dey use am edify yourself. If you dey speak in tongue, na the spiritual realm you dey talk to. Na God himself you dey talk to. If you dey pray, instead wey I go dey one place now, I go dey pray, wey you dey hear wetin I dey talk about. Na me and God dey talk now. Must you know wetin I dey talk about? Na me and my God, na him dey talk. So if I blast in tongue, in my spirit, I know wetin I dey talk about. Na me know wetin I dey ask am. And me, I don pass that level where I wan dey ask things from God. Say, "God, do this. God, give me this. God, give me this." I don pass that level. Why I go dey ask for money? Wetin be money? God. Wetin I need from God sef, e pass money. So that love, you know say e get one level wey you go reach for life wey be say money, you get am. Family, all wetin you want, make God give you, e don give you. Now, that's that friendship level, you know, that kind thing, that kind love. Say no matter anything come your way, you still want that happiness. You just want dey happy. No matter anyone bring any wrong mood come your side, e no go touch you. If person carry vex come, dey vex, dey do anything. All those negativity, e no go work for your level because you don pass that realm. You dey get? That means your relationship with God don dey tight. E don dey tight. So all wetin I just dey talk about is, in life, anything you want, the sky is your stepping stone. No put all your hope on no man. We need help. Fine. That one, the help, na God. Na God o. Let your focus, your mind, dey on Jesus himself. Let am dey on God. Anything you want, get that belief say you go get am. Then dey patient. Dey patient. No, me, I no, if I dey pray, I no be that kind person. Right from time, even when I need something, that time wey I be say I never even get any shishi. If I need something, if I wan dey ask, the Holy Spirit go dey tell me say, "Wetin you dey ask, you don get am already." But I never get am, as in, I never hold am for hand. For my own mind, say I never hold am for hand. But spiritually, the Spirit dey tell me say, "You don get anything you want, you don get am. So now, na thanksgiving na him you need." I say, "Okay." Then I go dey pray, dey thank God. "God, thank you." Anything wey, the one wey I never even see, say I never touch, say, "Thank you, say you don give me." My husband in future, "Thank you, say you don give me." My children, "Thank you, say you don bless me with children." That's why I dey pray. That was like 30 years ago, 30, 20 years past, all those kind of things, you know. You dey pray from small. From small, na him I don dey hear voice wey be say, I go dey hear that kind of, that Holy Spirit wey go dey direct me. E go dey tell me say, "Do so, I wan do something." E go say, "No, no do am. No do this." Or maybe somebody upset me, somebody do something wey I no like. Make I come put the person for mind. I no get that kind mind. My mind, I just, that kind spirit wey be say you wan dey happy. If you see person blessing, happiness, you go dey happy. If you see person dey grow, you go dey happy. If you see person dey do good, person wey dey grow, God don bless am, you go dey happy. If you be that kind person, no get that kind bad spirit wey be say you go see person dey progress, you go dey envy am. Ah, the devil, you don get devil property be that. You don get devil property. If you be person wey be say you dey envy someone, if person dey do good, person dey, You person dey do business, you dey vex. Person dey happy, you dey vex. That one na evil spirit on his own, on your own o. So na you yourself don carry devil property, you hold am for hand. So you don dey invite devil to your life. So like that kind person, e go hard for that kind person to dey happy. E go dey very hard for that kind person to dey happy because you don choose evil thing already on your own. You don choose evil thing. That kind thing no good. You dey get? No good. Get positive mind. Dey listen to, read books, positive books, motivation things, things wey go be say go dey make you happy. Just dey dey that happy mode any day, anytime. Things dey o, things no dey o. If you don get that thing set, you don ready for greatness. I dey tell you, you don ready for greatness because those things go just dey come back to back. Challenge dey come o, normal challenge na normal thing. Anytime, no pain, no gain. That one na him I gain for sports. No pain, no gain. You say you just wan be superstar. You no start from anywhere. You just wan be star. Na like so? No, no be so. You wan be football, you wan dey play soccer, you wan be professional, you wan be anything. Put that picture for your mind, then go start training. Go train. Start. Get your boots. Go start to dey train. Na then you wan be star. You wan pass Okocha, you wan pass whatever, or any soccer player wey be say e don dey that high level. You wan pass that person. Even if you say na any celebrity you dey see wey don reach that high level wey you dey look say, ah, you dey look up to. Anything that person do wey you like, go start from somewhere. Start from somewhere. Go start to dey practice. If na song you wan dey sing, go practice. If na sport you wan do, any sport you wan do, go start that thing, that sport. If na business you wan do, go find that business wey you like to do. Study people wey dey do am well. Study, then start your own. But na money person dey take do business now. You know say money to do business na money. So you need to find that money. How you go get money? Go work somewhere. Make dem dey pay you. No dey believe say one uncle abi one aunty na him go help you o. Aunty sef need money. Uncle him sef need help. You dey get? Aunty need help o, uncle need help. No put your hope on any man. Let your hope be on God. Even you need money from anybody, no go dey meet that person except the Holy Spirit tell you say make you go meet am. But you don first do your prayer. Sometimes e no go even tell you say na this so so person you go go meet. You go just pray. The Holy Spirit go just tell you say go outside. Just go. You no know wetin, sometimes you no know wetin he want make you do. Just dey follow that word. The Spirit, wetin Holy Spirit dey tell you. Holy Spirit no go tell you say kill person. Na where you go take know. How you wan take know if na Holy Spirit dey talk to you? Holy Spirit no go tell you say kill person. E no go tell you to do negative things. But e go challenge you to do some crazy things o. E fit tell you say pay tithe. It's your last pen. E go tell you go pay tithe. E go tell you say go this so so place, go pay the tithe. Just do am. Those are the things wey be say you go dey do for things to later gel to themselves o. Nobody just reach up by mistake. Those kind word wey I dey hear say, ah, this one dey lucky. Everybody na lucky boy. Everybody na lucky girl. You dey get? Even you wey you dey look me. If you be boy, you be girl, you be pikin, everybody na lucky pikin. God bless all of us with star. Everybody, we be star. It now depends on you how you wan make your star shine reach. Na your hand e dey. So no dey look for one person to blame for your own problem, or you dey look for one person to blame for your error. Always dey accept any mistake wey you make, correct am. Like that, the sky is your stepping stone. Stay blessed. I love you all.